flashback End of flashback Next morning
minutes later. A été publié par Environnement Canada, avertissement de tempête hivernale. Les transports sont particulièrement difficiles ce matin sur les routes, mais aussi dans les aéroports. Plusieurs vols sont annulés, d'autres sont retardés. 40 cm de neige sont attendus par endroits. Au plus fort de la tempête, plus de 5 cm.